Yeah, that's it, man. The sun nice and hot over in England. Mi not even waan drive do a mad more down. Mi a drive do a bloodclaat mad already. Yuh see unu and School Plus people? Jah know star. No, don't worry, man. Tell Yvette gwaan, man. She nuh hear seh mi gone live. Yvette, the lady gone live. Come out the phone and go up on the live. Eh, done know, yeah. Later, Yvette. Love you too, darling. To God be the glory. Great things he has done. The Lord is my life and my salvation. Who shall I fear? The Lord is the strength of my Redeemer. Of who shall I be afeard? Whew. And the Lord said, mi tell unu something. All skirmish. Fly mi night and pitch mi bloodclaat day. All drunken draw breaks. All poison group of fish. Unu come suck out mi bloodclaat nose hole, suck out mi eye hole, suck out mi ears hole, mi stinking mouth and suck out mi body hole. Mi husband and mi have a disagreement at the airport. Unu seh mi always a put up mi video dem and mi business pon social media. Mi never put it up, do it never put it up. And unu put it up and now unu inna do it DM, inna do it case a tell do him fi beat mi, cause mi beat him. And him a fool and him a idiot. Mek mi tell unu this. None a bloodclaat unu cyaan get mi off a this, cause mi show unu piece a mi pussy bloodclaat drawers. Mi show unu piece a mi pussy drawer. Mi a nuh bloodclaat do it. And do it nuh haffi come impress unu if him can mad bad mi up, or if him can beat mi. But fi see unu a go inna the youth DM a tell him, oh, yuh cyaan mek Queenie deal wid yuh so. It look bad pon yuh, is a disgrace. What kind of bloodclaat disgrace? The man love bloodclaat him wife and know seh one drunk crow weh send out all underneath bloodclaat her. So him nah go get even wid bloodclaat mi fi impress unu. Leave mi husband alone. Mek mi class my bloodclaat husband and talk weh mi waan talk. None a unu stinking bloodclaat batty hole cyaan seh nothing bout my bloodclaat husband, cause mi catch unu, mi tek all this and push inna unu bloodclaat batty hole. Mi supposed to be aggressive, awful and terrible. And do supposed to do exactly weh him bloodclaat do at the airport. Why unu think mi seh mi rate mi husband? And when him seh him cyaan deal wid this. Yuh remember mi do one video yesterday and seh mi respect mi husband? Yuh know why mi respect mi husband? Him coulda stoop to my bloodclaat level. That is a real youth. Unu da beat out mi bloodclaat at airport and kick up mi pussy hole. Because people a look pon unu. Unu da tek shame and done bloodclaat mi. That is love. But because do it shame and embarrass, and him a nuh one hag, and one dog shit a one shit up, but mi wi vomit inna unu bloodclaat mouth fi mi husband. All if him nuh bloodclaat inna mi. All if him bloodclaat have mi up a my husband. And mi never put weh mi and him have pon bloodclaat social media. A kill unu waan kill off mi husband. Or unu want him kill bloodclaat mi. Unu come nyam out mi bloodclaat, dirty bloodclaat. Why? Why? Unu nah bloodclaat mek mi hide. And none a unu nah diss mi bloodclaat husband and mek him fraid a mi and shame a bloodclaat mi. Anything wi have, have it wid wiself. Mek mi and him bloodclaat because him nuh waan come back a England. Mek mi and him have bloodclaat something because mi attack him at the airport. But not because unu a tell mi husband seh mi a beat him. Mi can beat bloodclaat do it. Unu know who name Bumbo Hole do it? My bumboclaat maaga dry up husband weh look like African scar dog. Mi love the African bloodclaat scar dog. And him love mi. And as horrible as wi is, the whole a bloodclaat wi horrible inna wi own time. The whole a wi have a bloodclaat own disagreement. Yuh know how much time mi and do wi bloodclaat argue and war? Weh unu deh? Mi nuh put it pon internet. Nobody never deh deh fi video it bloodclaat. And when unu video it now, and a come discriminate mi husband. Mi nuh mind unu discriminate mi, cause mi a one drunk bloodclaat cuh. Cause mi can stand up to bloodclaat. Right now a under mi, right now a under bloodclaat mi, mi waan show unu. Mi waan skin out mi clit and open up inna mi sour pussy. And mek unu put unu bloodclaat head inna it. Unu come kiss out mi corruption bloodclaat. And nuh come inna mi husband and mi life. Sit back and watch di bloodclaat right. Di ride. Sit back and watch di bloodclaat ride. And watch married gyal. And watch married bloodclaat bwoy. And watch ups and down. Watch love. Watch come back down. Watch gone back again. Watch bloodclaat real reality. Unu waan mi come from bloodclaat this come. Well, this is real bloodclaat reality. As much as mi a queen and Dewey young and cute, as much as mi and him bloodclaat married, we haffi go through bittersweet. And a di bitter bloodclaat sweet this we a go through. But in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I rebuke the devil and I send him back to the pit of hell. Yuh know weh reach mi husband this morning, yuh know? Seizure. Mi put it as seizure. Yuh know why? Because di amount a things weh unu send him and clag inna him, mi seh, Dewey, don't watch dem. 'Cause mi will strip mi bloodclaat clothes. And I will tear off mi bloodclaat skin. I feel better about myself. But you're not gonna do that. You're not gonna do that. Unu come suck out mi batty hole, all who a tell mi done. Come suck mi out. Unu condemn bloodclaat mi. Tomorrow mek 2 year mi bredda dead. Any bloodclaat thing or anything. Unu nah bloodclaat disrupt my life. Mek mi disrupt my life. Weh unu a tell Dewey fi beat mi fa? Dewey is a beat a bloodclaat man, but because Dewey know seh mi terrible and mi famous, him hold him composure out a respect. Weh unu a boot di youth fi kill mi fa? Weh unu a boot di bloodclaat man? Yuh think Dewey a go lef mi because a unu, no matter di disturbance? Love is within us. We nuh married fi papers. We nuh married fi England. We married fi love. Mi nuh waan read nothing weh no bloodclaat body a seh. Mi nuh care if unu waan seh good or if unu waan seh bloodclaat bad. 'Cause right now, mi waan strip and skin out under mi wagga wagga hole. Allow bloodclaat mi and mi husband. Don't come inna mi DM. When mi come pon internet and mi talk bout mi problem, mi stand up to it. Yuh hear dat? Mi stand up to mi problem. Give mi some water, Mash. Yeah, man, mi haffi let out dat steam deh. Dem rude. Yeah, my youth, yuh a fool. How yuh fi mek di woman? Weh mi do inna airport? Nuh two likkle knife mi mek and push. Mi seh I waan skin up mi hair, get one tight, so mi mek a skin out mi bloodclaat. Yeah. Dat likkle piece a nightie weh mi have just a go. Drink, Queenie, drink, drink. James, any, where is it from? You open or you done? Dem done it. Dem wicked. Alright, man, shop and back, so. Now, mi never come pon internet come show unu seh mi a video seh mi and Dewey a fight. So we entitled to have a personal argument, whether it's public, private, or it's in the toilet. It's argument, innit? Argument occur anywhere, innit, Mash? Yeah, of course. So if my husband have a public, me and my husband have a public, yes, we famous. On a video it, alright, the world get entertainment out of it. One nice creature tell the youth seh him a fool and him fi beat mi because people a tek him fi idiot and mi a beat him. I wasn't beating Dewey. He's just a bloodclaat bad gyal. If one a unu tek bloodclaat mi, a the same bloodclaat way. If mi baby father will give mi five bloodclaat pickney, mi is mi. Mi never come here come pretend though. Praise the Lord, hallelujah. Sister Saint. Mi is not sister bloodclaat Saint. Dewey know him tek one crazy bloodclaat woman. So yuh see when him see the crazy never bloodclaat lazy, him just sit back, go inna him militancy weh dem teach him at the army a Jamaica, and hold him bloodclaat kind a mek the thinking mouth woman just a mek bloodclaat nice so. That's a man. Nuff a unu nuh respect woman, yuh da waan size up wid mi and seh mi a violator, yuh da kick out mi bloodclaat a airport. So true unu nuh see the man kick out, yuh know why mi love mi husband more? And come here so a fight fi mi husband. Unu know why? When him seh, "Baby girl, mi cyaan deal wid dis, dis a nuh fi mi." Mi seh, "Do yuh better nuh mi video it. A because wi famous. So wah wi a go do? Wi try not to mek it happen again. But it done happen, so wi brace it." Mi and mi husband good and nice last night, dis morning, 4:30. And wi talk, talk, talk. And go fi wake up dis morning, somebody send him. "Yuh cyaan have Queenie a deal wid yuh so, yuh know. Yuh need fi stand up." Stand up and do bloodclaat what? Vito, wi deh a jail right now. Unu love mi husband, no man. Unu leave mi husband. Mi waan blow mi nose knot pan bloodclaat unu. Mi nuh give a fuck. And no blood, no bumbohole cyaan tell mi when fi done. A internet a where? Wah di bloodclaat unu a do pan internet? Wah unu a do pan my page weh a type a type? Come off a internet. Unu sad bloodclaat undercover saint. Come off a di bloodclaat internet. Anybody weh a tell mi come off a di bloodclaat, unu come off, come off di bloodclaat, come off. Mi have enough a bloodclaat unu. Yuh notice mi delete di video dem? Tomorrow mek 2 year. Deh done. Tomorrow yuh birthday, don't, Mash? Yeah, tomorrow, yeah. Yuh know why mi delete di video dem yesterday? Eh, mi seh mi waan show dem mi pussy, yuh see. Unu lucky mi married, yuh know. Unu lucky mi bloodclaat married. See, mi never bloodclaat married. A straight up under yah mi show unu right now. I don't give a fuck if dem waan bloodclaat block mi. I'm telling unu fi come stifle up inna dat bloodclaat dunda, dat big dunda bloodclaat hole yah. Wah yuh seh? No, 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 di water on di floor deh. Yuh know why mi delete di video dem? When mi view back everything, I see di whole heap a bashing weh dem a gi do, and mi a seh, but yuh know mi rate mi husband. Mi tell unu seh, do it, grab mi so a Jamaica before wi married. Grab mi inna mi clothes so. As maga as him bloodclaat is. And when him grab mi and fling bloodclaat mi so, a di leather and mi bloodclaat land a ground. And him seh, "Crazy." And when mi bawl out, "Murder! Why?" Him seh, "Crazy, I will never put mi hand pan yuh again." Mi nah prove nothing to unu. Mi nah fi come over here come tell unu. Nobody never deh deh fi video it. So unu a come try mek di youth feel like a fool and a try like unu waan create animosity a press him fi murder bloodclaat mi inna dis. Wah unu feel like? Mi is God chosen woman. And God mek mi woulda voice and a learn bloodclaat, horrible bloodclaat, disgusting, vulgar bloodclaatness yah. Fi heal a lot a bloodclaat unu. Mi a whole heap a big bloodclaat stinking germs a pussy voice like how my pussy big and stink and germs and a pussy stink and germs like Queenie own. And mi is a speaker fi bloodclaat unu. Cause unu live and die and sleep and eat inna bloodclaat silence. Because unu nuh have no guts. That's why God give do dis awful dirty bloodclaat swine yah. Because yuh know seh when do wi go down inna dat deh bloodclaat hole and him nah talk, mi a come out and mi a war fi mi bloodclaat husband. Mi husband nuh do mi, do unu nothing, unu love mi bloodclaat husband. As a whole batty old man, none a bloodclaat unu cyaan fuck dis. None a unu cyaan put unu bloodclaat mouth pon dis. Mi a nuh gyal weh bloodclaat fuck, fuck. Unu cyaan buy fuck from mi. Unu cyaan beg fuck. And unu cyaan gain bloodclaat fuck. Cause my pussy is not for bloodclaat rent. All if mi hungry and broke, mi nah want no bloodclaat man money fi seh, oh, him a go gi mi likkle money. So none a bloodclaat unu cyaan fuck do wi wife. Unu cyaan get fi fuck do wi bloodclaat wife. So unu nah send bloodclaat threat, unu back up off a mi husband. Go suck unu own a nasty bloodclaat cocky. Allow mi bloodclaat husband. And I seh, no, unu nuh bloodclaat bad, cause do wi nuh married to bloodclaat unu. Dirty man. Dirty gyal. Unu love mi and mi bloodclaat husband alone. When mi vent, mi vent. No, no, unu nah pass in a place wid mi husband. And none a bloodclaat unu nah mek mi hide from inter bloodclaat net. Net di whole a wi deh pon. Unu come eat left, right, bloodclaat center. Mi bad, awful and terrible and mighty. And mi nah mek no bloodclaat body defeat mi. Di only pussyhole. So, Queenie, drink some water.